gari kevek lapen padam bon thek pu alingle gari kevek thek chot kali. Gari kevek nangji aron atang mate jasemet tovar pidam bon pen kepasangji pulote signal kipi abang kenangsot. Lapen tovar kepasuiji ahut signal mate angthek pinangji. Lapuson signal kipi kavedet titi ajoksi ke-ongdung agari kachingkoi lapuson thekpon long titi. Pini Jakhong niphai 8 arni adap porphai 9 ra achitim apor DDS Road, Lakhijan tovar krongthom kachetok along Diphu pen Silonijan kacheleng Ma Deopani abus lapen auto tempo ahiring tangrak pen kachetong ajok adim along amat inut apran kedam. Birta kelongdun ateng ke Ma Deopani abus Diphu anat kevang bom ahut Lakhijan tovar krongthom kachetok angden chet along kepasangkok ahut ihum aphi pen nangkepadun bon a-auto tempo abang bus aphi anat kepatongdak ajok inut apran kedam lapen bangkethom abangphu bangphi atum ahiring tangrak pen areng ahu kesonang. Bangso ajok tongsekot pen Bokajan Arogya Hospital along ansi kelangji aphan pon. Ketongdak auto tempo bearing registration number AS09EC1363 lapen Ma Deopani bus registration number AS09A5113 pusi pangthekpon. Tongsekot pen Bokajan police atum aphan birta pisi police atum adim aklong along an pali pen sai amo do-an cheparidenglo. Apran kedamjui auto tempo kevek abang amen lake Sarthe Taro asopo, Karlitang Longbir Taro, arong amen lake Sarmen Killing, Upper Hidipi asor pusi pangthekpon. Lapen areng ahu keso bangkethom Karbi Traditional Music School along lo kecharlibom Dilison Terang, Mirjeng Enghipi, Bari Timungpi atum aphan ke sei langponbomlang. Balipathar pen Projen Terang lapen Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.